الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Веза а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь элча Мухьаммад, Дала ша къинхетам бахтар маьрша витира иза, цунах масал эцара, цунна ларх дахара, хаза мел дерг цуьнгара хьаэцара, цо де аьлларг дара, цо дита аьлларг дитара, иза тӀедиллина декхар ду вайна. Къинхетаме хила волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чу боху: أستعيذ بالله. ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Баккъалла а, ма доккха хаза масал дара шуна, боху къинхетаме хила волчу Дала, ша ваийтина хила волу элчангахь, Дала ша къинхетам бахтар маьрша витира иза. Ша Делан къинхетаме са а туьйсуш, и Дела реза хиларе са а туьйсуш волчун. Иштта эхартахь, кханале догӀу долчу къематдийнахь ша декъала хиларе са туьйсуш волчун, аьлла, Дала ду къинхетаме хила волчу Дала. Веза сийлахь волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь элчан гӀиллакхаш ша хьахийначехь Дала ду: أستعيذ بالله. وإنك لعلى خلق عظيم. Бакъ ву Дела шен дашехь. Баккъалла а хьай шен элча Мухьаммад, Дала ша къинхетам бахтар маьрша витира иза, баккъалла а хастаме гӀиллакхаш тӀехь ву хьо аьлла, далийна элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Иштта элчано, Дала ша къинхетам бахтар маьрша витира иза, цуьнгахь долу гӀиллакхаш, цуьнгахь хила долу аматаш, уьш шайга муха дара аьлла хоттучу хенахь, элчанах хоттучу хенахь, Ӏайшате хаьттинчу хенахь, Дела реза хила цунна, муха дара элчан гӀиллакхаш аьлча, Ӏайшатас боху, Дела реза хила цунна: كان خلقه القرآن. Элчангахь долу гӀиллакхаш дерриге а сийлахь хила долу Къуръан дара аьлла. Оцу Къуръан чохь дерг, Дала де бохург дарца, дита бохург дитарца, Дала хаза ду аьлларг, хастаме ду аьлларг и леладарца, сийсаз ду, вон ду аьлларг и охьадилларца, массо а хӀумангахьа шех масал долуш вара элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лаьтта букъа тӀехь лелаш хила долу сийлахь хила долу Къуръан дара аьлла, тӀаккха шена тоьшалла до цунна. Иштта элчано, Дала ша къинхетам бахтар маьрша витира иза, Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хила цунна. Шаьш хаьттира элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ялсамане дукха вуьгун йолу Ӏамал хӀун Ӏамал ю аьлча, قال: تقوى الله وحسن الخلق. Делах кхераро а, хаза хила долчу гӀиллакхо а ялсамане дукха нах буьгур бу, элира элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Кхечанхьа элчано, Дала ша къинхетам бахтар маьрша витира иза, Дала до: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا. Ша ялсаманин йистехьа гӀала хилийта тӀелоцу оцу къонахчун хьанна къовсам баьллехь, ша бакълуьйш вуй хуушехьа, Ӏад Ӏийначунна оцунах зен-зулам ца далийта, питана ца далийта. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا. Иштта оцу ялсаманин дег юккъехь гӀала хилийта тӀелоцу ша хьанна, забар еш валахь, пуьташ ца боьттинчунна. وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Оцу ялсаманин уггар лакхахь гӀала хилийта тӀелоцу ша хьанна, шен хаза гӀиллакх долчун, хаза гӀиллакхехь хиллачун, аьлла, Дала ду элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Тахана муьлхха бусалба а цу кханале догӀу долчу къематдийнахь оцу Фирдовс ялсаманин чохь, оцу Делан элчан уллехь хила лаьий хьуна аьлча, цунна уллехь хила лаьий хьуна оцу ялсаманин чохь декъала хила аьлла, аьлча, муьлххачу бусалбана а балу сатийсам а, тӀаккха лаам буй. Элчано боху тӀаккха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Цу кханале догӀу долчу къематдийнахь шуна уггар шех, шена герга хин верг шух уггар хаза гӀиллакх хилларг ву аьлла, элчано тоьшалла до тӀаккха оцу балхана. Цунна массо а бусалбана а гӀиллакхаш, амалш, уьш цу веза сийлахь хила волчу Дала шен сийлахь хила долу Къуръан чохь билгалдина долу хастаме гӀиллакхаш, элчано, Дала ша къинхетам бахтар маьрша витира иза, шен дахарехь цо йитина йолу хастаме хаза лар гӀиллакхашца, амалшца. Иза Ӏама а еш, и йовза а йовзуш, оцу тӀехь ваза а волуш, цо биллинче ког буьллуш дӀавахара, иза хӀора бусалбана вайна тӀехь декхар ду, къинхетаме хила волчу Дала хӀара хаза хила долу бусалба дин довза а, деза а, дӀалело а кхетам, хьекъал, духар доцуш хила долу ийман лойла. والحمد لله رب العالمين.